So friends, tabugo hwnkha khe norok saima khana tini final o sabo thwngnai, sabo thwngya. Hwnkhe tini ni final o thwngnai wngkha Kadakuti team bai Nigam team, borok final o kaphaikha. Hwnkhe chwng nuknai Kadakuti team bai Nigam team thwnglai phuru sabo kwplai wng, sabo kechen wng, chwng nuklainai o jaga o tini ni khela o. Hwnkhe tei swrapsani bisingo no khela chengwi rwjaknai do, tei swrapsani bisingo no. Hwnkhe chwng nailainai sabo kwplai wng, sabo kechen wng, hwnkhe norok bo nuknai. Swkang bai live rok khai balokha, hwnkha khe custom rok bo mwthwngjaya balokha, time kwrwini bagwi ang bo mwthwng maliya, tai se tam thanai kisa busy hai bo wng thangkha, abagwi hwnkhe kok kwrwi, chwng tabuk o tournament paimani yagulo chwng Sunday match mwthwngwi thanai, norok Sunday match chwng bai thwng, mane thwngna muchungkha khe norok join khaibaidi, je thwngna muchungnai rok Sunday match, one day match do, one day match, mane khe Sunday o mwthangjaknai te do. Hwnkhe khwnarok simi ya, khwnarok simi no register ni form ya link ya tamnai link nongno ri rwjakgano, hwnkhe norok ayang twi register khailaidi, nong team phano khainai, team o kwlainanai, team o 50 do. BR rank, knockout khela, direct first prize manai te do. Hwnkhe norok bai aswk din malaiya, tini se live o malai siro. Hwnkhe khe dara kabui song sibo tam kapkha sagadi tam wngkha, tamni kapkha. Koita o chengnaisa dara, iko naina selekha nono sabo naidi hinsaba. Aha, sabo paino sabai di, sabo paino ang bo saimaya kho. Hwnkhe tini ni khela sabo paino, ler tongkha sabo paino borosa dara, nogo no do, nogo no, mane para o no. Hwnkhe khe tini ni khela o sabo paino sabo cheno ang bo sawi maya, tobo chwng masa no kwplai nuknai, masa no kechen nuknai, but kechen wng phano borok prize manai, second prize, tai third o tongnai rok, phang team rok, borok bo prize manai. Hwnkhe norok no ang tam babikha, romdi example, iko tabuk, chwng tabuk first ya second o jaga o thwngmani yagulo nuknai. Ampai first prize, second prize, third prize, ang babikha khe, ang o hai khe babikha. Mane kaisa video khaisiwano ta do, kaisa video khaiwi proof soho nongno ri risiwano, tamni hwnkhe baksa kwbangma tournament yachaknai yachakha, kwbangma tournament mwthwngnai tongo, ang simi ya, kwbangma tournament mwthwngnai tongo, aboni yagulo bo baksa tournament scam hai wngwi thango, tamni hwnkhe first prize painai rokno rang rok phano rohorya wng thana, atirok mane kwbangma no ang obo khwnakha, atirok wngmani kok kwrwi, mention rok khaiya mung rok, tobo chwng khe ang hwnkhe proof mane video khaiwi upload khai rwnai, tamni hwnkhe norok bo nugwi manai jata rohorkha, kunu chengraya, chalak ya, scam khaiya, fraud ya, kunu otwi ya hwnwi video khai rinai. Hwnkhe tini o, tamo hwnai tini o tournament paimani first prize ya second, third borokno ang tini o paimani lologi to khaiya ya khwna ya soni o 4-5 tarikh o rang rohornai, rohormani yagulo video khaiwi, video kaisa chikon chapon khai nokno dai rinai, tamni khe norokno proof phunukma kwlai khe ta do, tamni khe baksa phunukya khe rang chai sika hai chai sika hwnai, abagwi proof kaisa tonwi nokno rohor sinai ta. Tamo tini the final, second prize bwswk dara, second prize 500 hai wngna. Dara, dara, nwng bai kok ma saya balok kha. Kok ma saya balok kha na? Oh, ang bo norok bai kok ma saya balok kha, tamni hwnkhe live rok khaijaya balok kha. Game to thwngo, hai phano live rok khaijaya balok kha, tamni khe o game thwngphuru phone ani bo lag wngo do, abagwi live khai twi thwngkha khe aram nangya, abagwi mane bui nubra, ani se nubra phano jano bwthar siukha khe. Dara nini game play phunuk gade dara, aha, nakardi mwnai, ang live khai phuru ani game play phunuk maya, tamni khe ang onek nubra wngthong. Dara teisa tournament buphuru sadi. Iko tini o final, tini final match paimani yagulo chwng khwna rok wngthai kheno new tournament, one day match ya Sunday match bo hinmano knockout khela ri rwnai khwnani bisingo no ya khwna soni, jodi no khwna o jekunu chwng busy phano wngkha, jekunu phano wngwi thangkhe khwna nukya hwnkhe soni nuknai do, 2 din ni bisingo no register form ya link phano ri rwnai, norok ayang twi register khaidi, only 50 rupees do. Kaisa team o 50 khe narwknai, BR match mwthwngnai, knockout khela je first bono prize rwnai do. Sadi, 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 oho, sadi. Ye hari, chwng iko pasta tamnani thangwi tongkha, ler tongkha, le, ao ler tongkha, pasta digi thangwi tongkha. Ye chwng tini Kadakoti team bai Nigam squad, sabo paino norok kisa comment khai salaigadi norok sam team no support khai, Kadakoti team no support khai ya Nigam squad team no. Hwnkhe ang custom swnamnani digi thangwi tongkha, hwnkhe group o, je group thwngnai rok, Nigam squad bai Kadakoti team, norok group o manai. Hwnkhe chwng khwna khai second semi final o do, ta kaisa semi final o aphuru live khaimaliya ang kisa o jaga thang tongma bagwi live khaimaliya. Aro bisingo tamo wnglaikha, romdi tamsika, ekdom serious wngwi ma thwngnai. Serious wngwi ma thwngnai. Kok kwrwi, ang semi final kok sai tongo na. Semi final o tamo wngkha hwnkha khe, semi final o by mistake silai rijak thangkha do, by mistake silai rijagwi thangmani pore o, a silai no nawi use khailaikha. Abo hai use khaimani pore hwnkha khe, use khaimani pore hwnkhe tamo khe sa khela sitra kanala. E sitra kha khe kok kisa sa bangna digi hai wng thangkha. Kok kwrwi abo mane kisa sa wng thangkha. Hwnkha khe chwng tini o a silai rokno rwya. Aphuru ang mwthang maliya, tamni khe ang o jaga thangjak bagwi, mane khe ang nokno live bo phunuk maliya. Samni team kok bang, samni team abo hai wng nokno abo ang phunuk maliya. Tei mung bo mention khailiya, kok kwrwi lai thangjak kok. Hwnkhe chwng bwskangni round o, tini ni khela o norok samno support khai, kisa sadi, Kadakoti team bai, tamsingno Nigam squad. O kainwi bisingo norok sabo team winner wngthotok ya bo kisa norok sadi, mane khe nwng idea bai sadi ta, norok agi rok bong khela nuk hai khe, norok paino paya borok sabo paino, sabo sabo paino, saimaliya. Ang bo saimaya Nigam team painai. Okay, Nigam team no support khai tongkha, haikheno nwng team no mane bong team ni phan kha khe bongno support khai di. O kwrwi, Nigam team bai, tamsingno Kadakoti team. Custom swnamna digi, custom swnam paikha. Tabuk ID, room ID, ID password, amtwi sogwi nai do. ID password, amtwi sogwi nai group o. Orda. Tamthe. Hwnkhe Kadakoti, ang rohorwi tongo do, ID rohorwi tongo, ID Bathakadi, ID rohorwi tongo do, hwnkhe ID group o manai je group team leader rok, nong ro sogwi tongo, ang type khai tongo, hwnkhe tai srapsa bisingo sogwi nai ko, type khai bikin sogwi nai do, hwnkhe norok hablai di, habwi phailai di, hwnkhe habwi phaimani logi no start rwjakya, srapsa naisingwi nong team ni, mane je thwngnai rokno nawi start rwjaknai ta do. Hwnkhe norok je samno samno support khai, amo kisa salai di aswkno. Nakardi password rok pogwi thangma bagwi kisa sa mistake wng thango. Room ID kaham khe check ma khai do, tamni hwnkha khe by mistake jekunu rwjak thang khe khela sitarwi thanai. Waisa bai thwngma pai oro khe khela sitarwi thang khe wngya wng thanai. Abagwi bar bar check ma khaio. Norok ano hwnmano tamswk bar bar check khai aswk hwnwi. By mistake rwjak thang khe, norok a silaino ta nadi, je silaino rwjakya, norok a silaino ta nadi, tai grenade rokbo ta khitalai do. By mistake rwjagwi thangkha khe, grenade rokbo ta nalai di, by mistake rwjagwi thangkha khe. Hwnkhe group o tabuk ID password ang send khai tongo, hwnkhe tabuk sogwi nai. Hwnkhe ID password sogwi khe rohorkha do, group o rohorkha je team leader rok, nong thani sogwi khe na. Team leader ni thani sogwi khe ID password, hwnkhe norok nong team hapai kheno nongni introduction ritgari, mane norok bo team hinwi, mane bo team wngkha, norok amo kisa sadi ta do, norok bo team kisa sapai di. Hwnkhe chwng tini nuk manai Kadakoti team bai Nigam team, o jaga ni bisingo first prize, nongno first prize baksa saimaya do, baksa first prize saimaya, first prize hwnkha khe, mane chwng register fee 100 khe rommani bisingo first prize no chwng 1300 rwnai ya, 1.3K. Hwnkha khe second prize no 500 mansinai. Hwnkhe third prize no, mane bini register fee usul wngwi tai 100 masa kha, o hai wngnai hwnkhe 200 manai, second 500, third 200, tai first prize 1.3K, mane 1300 ta, 1300, 500, 200 hai wngkha ta do. Je elo kwrwi silai kono da tamo, kono bro, please, Max 7 ta ready. Max 7 ya, Max 7 ya, Max 7 ya, Max 7 ya do. Hwnkhe Nigam Scott sokpaijak tabuk. Nigam Scott rok phai sokpaikha, bong team ni wngwi Nigam. Hwnkhe chwng borok phaimani yagulo bongni ID rok check khailainai. Hwnkhe borok, chwng 40 ni tola narwkya do, 40 ni tola narwkya, tamni khe 40 ni tola khe baksa new ID khulugwi phano, ei o ID o ang hack thepawi pai ang rang chawi kunu o ID ban thang phano hwnwi phano thwngmano, abagwi 40 ni tola narwkya. Hwnkhe bini 68 level, hwnkhe khe chwng bini kisa head rok nailaino, head rok bwswk mar, headshot rate hwnkhe 27, hwnkhe tai aswk tai ko. Hwnkhe tai kunu ya, hwnkhe aswkno, hwnkhe Nigam Scott ni wngwi twrwk twrwk bong Scott phai tongo. Hwnkhe tai chwng Karakoti team ni wngwi kemno nukya kho, Karakoti team wngwi kemno nukya kho, tamo siga, Apple switch off. Tangwi hinwi ma hwnai cha. Hwnkhe khe naising tongo, Karakoti team tabuk phano phaiya kho, khe borok group o bono rohorkha, hwnkhe hailaidi, chwng tini final ba bo kharid liya. O Apple ko kharid liya hinwi salai tamo borok team no painai pai. Hwnkhe yang tei khaksa digi sokpaiukha. Hwnkhe borok hwnkhe Karakoti team ni wngwi Raisar, bini level. Hwnkhe bini level 70. Hwnkhe bini level 70, tai headshot rate nailaino bini. Hwnkhe headshot rate 25 do, hwnkhe tei masa tongo bong team ni no, hwnkhe bini bo 70, same same, hwnkhe bini headshot rate, oh, 33, headshot rate, level 70, hwnkhe chwng yang Nigam Scott ni wngwi nailaiwano, Nigam Scott ni wngwi bini 73, bini headshot rate nailai kisa sa chwng bo, pua, 57. Pua, maro, maro. Hwnkhe Nigam Scott mangnwi sokpaijak, tai Karakoti team ni wngwi 72 level, hwnkhe bini rate tamsino, headshot 20, mane 20 do, 20. Headshot rate ta. Hwnkhe chwng tini mane alka team bo thwngnai kwrwi, abagwi final ni bagwi chwng kisa sa naisinglaino twrwk twrwk, final o kaham khe kuno mane doroi akoi akhe pairwkya, twrwk twrwk kheno pairwlaino. Twrwk twrwk kheno khelano pairwlainai chwng, tamni hwnkha khe chwng thaisingo nukha, Nigam Scott ni wngwi Nigam phaijak, tai SS God phaijak, tai Mafia hwnwi tongmani bo phaiya kho, tei masa Apple hwnwi tongmani bo phaiya kho. Hwnkhe chwng nuknai Karakoti team o Raisar, tai tamo hwnkhe tai the level up, hwnkhe fake man, hwnkhe 2X, hwnkhe 2X o phaiya kho, hwnkhe chwng nuklainai twrwk twrwk, bong team phai tongo, hwnkhe naisinglainai, he da, twrwk twrwk naisinglainai. Hwnkhe norok ani khwna kaisa video kongnai do, a video o tamo hwnkha khe chwng toktwi chama se, toktwi se plastic da hwnai, abo ta sasidi plastic no wngma kwlai khena, tok plastic do, toktwi plastic, hwnkhe abo norokno khwna phunukgano, norok naidi ta do, hwnkhe mane video phunukmaya phano omtwi phano phunukgano, tamo hwnai photo phano phunuksino, ang kwrwi khe abo paiphuru khe ang tongo, chaphuru khe ang kwrwi khe ta. Boro paio. Join da thok le. Toktwi laba rokni. O, aswk. toktwi labar rimana thangkha, ang tamni hwnkhe ang bo tongo, paiphuru tongo, chaphuru kwrwi, ang thangkha ang se hwnkhe. Hwnkhe chaphuru khe ang kwrwi wng thangkha. Hwnkhe tabuk nokno khwnani video o nokno nuksinai. Hwnkhe chwng nukmankha, tin jona, tin jona phaijak, tei masa masa phaiyakho. Hwnkhe tai swrapsani bisingo borok phaiyano hai naisingma tongkha. O kwrwi borok bong team no sahorwi tongkhana. Chwng 5ta 9 rijak time o, hwnkhe 5ta 3, hwnkhe chwng tai swrapsa naisinglaiwi, o bongni level check khaijak na sam, o iko tei masa Nigamsco ni phaijak, bini level check khaijak o, bini 74, 74, hwnkhe headshot rate hwnkhe o 50 rate check khaijak na. Hwnkhe tai kebo phaiyakho, hwnkhe JLO kwrwi silai, Kon di bro, please, okay. Hwnkhe 2X, Kathakoti team ni 2X sokphaijak, bini level 68, hwnkhe bini headshot rate nailaigwna chwng, headshot rate 30, CS score to 30, hwnkhe tai biya rogo tongo. 30 do, hwnkhe kok kwrwi, hwnkhe chwng tabuk Nigamsco ni tei khoroksa phaimani yagulo chwng study lainai, bini ID check kisa khailaiwi study lainai. Taisa tournament mwthwng rina da, taisa tournament mwthwng rwnai, khwna ya soni ni, mane tini 3 tarik, khwna 4 tarik, soni 5 tarik, 4 5 tarik ni bisingo no chwng register nokno khai rwnai. One day match tournament mwthwng sinai, to, oi, CS tournament mwthwng liya do, CS ya, BR one day match je first prize no, tini paikha, tini Sunday o mwthwngnai do, every Sunday mwthwngnai, mane register khe Monday, Tuesday o heo narwknai, hwnkhe every Sunday o mwthwngwi paikha hwnkhe a Sunday o no rang bo manai ta, mane khe one day match bwla, Sunday match, abagwi chwng Sunday match hwnwi mwthwng sinai. Hwnkhe norokno khwna ya soni ni bisingo no register ri rwbai sinai. Norok baksa group o hapjak, hwnkhe a group ni bising twi norok personal bo register khai mano do. Group ni bising twi no personal number tong, mane je admin no, mane admin tongo, 96 last o, bono phano message khai norok register khai mano personal twi, tai pay bo khai ta do. Pay hwnkhe mane rang hwnkhe 50 rupees, mane 50 teka rang, hwnkhe squad kaisa, hwnkhe rang 50 teka squad, hwnkhe norok one day match, he da, 50 teka ni se, salo waisa 50 teka joma rwui, Sunday o winner wngkha khe, tabuk ang bo exact price saimaya kho, bwswk manai maya, abo, mane, 50 teka ni 50 teka ni to maya, kwbang manai ta, he da. Tei masa, tei masa nangwi tongkha, hwnkhe tei masa ni bagwi Nigam squad ni team ni wngwi tei masa phaiya kho, hwnkhe khe chwng naising tonglaio tei kisa ni bagwi, call khaina thangkha na, God hwnwi, hwnkhe taisa tournament mwthwngnai, tournament mwthwngnai do, tournament mwthwngnai tei bisa, CS mo mwthwng rwdi BR hwnkhe thwngnani muchung ya. Aha, CS o hwnkha khe wai salsa bai mwthwng maya do. CS o khe salsa bai knockout khela mwthwng maya, tamni khe borok kwbangma wng thanai. Abagwi CS o hwnkha khe mwthwng maya wng thanai. Mane salsa bai mwthwng maya wng thanai te do. Abagwi CS o mwthwng ya, BR o mwthwngnai. Tamni khe omo tabuk CS tournament choli tongo khe tabuk BR tournament mwthwngnai le ta he da tam hwno rok. Tamo dara tournament de? Yes, mwnai tournament final, final. Sini aswk tournament phaising phaising, tini se final nuk sinai norok. Tini final tournament, norok thumbnail o nukha na title logo, tini final tournament. Hwnkhe tabuk jora tei, tam hwnai Nigam squad ni wngwi phaiya kho, chwng start, time to tongkho tei kisa sa. Khaimaliya. Bila khaino. Tei masa, tei masa. Tei masa phaikhe rwsinai start. Hwnkhe norok mo pai khai BR custom swnamdi please. Morning bai evening Mo mwthwng rwdi ta. Thikno nini kok swngmani kaham no do. Morning bai evening ya phung bai sarik mwthwng di saka. Thikno morning o chwng mwthwngano, morning buphuru thik wngba. Chwng morning to 6ta, 10, 6ta rok the, 7ta, 6ta rok the chengthok morning he da. Hinkhe 10ta rok the chwngthok mwthwngnai mai twi chawi se mwthwngnani. Hinkhe mwthwngna mwthwngna 12ta, 1ta tamwi thanai abo mwthwngte mwthwngte. Mwthwng pore evening khe ko chwng romdi chwng morning 10ta, 10, 11ta, 10:30 ni theke mwthwngkha 12ta jora. Hinkhe yang evening o 4ta ya 3ta, 4ta, 4:30 ni theke mwthwngkha, 6ta, 5:30 jora pha mwthwngkha hwnkhe joto team kwbang hwnkha khe one day match wngwi maya. Abagwi BR o hwnkha khe one day match wngwi mano. Abo team ni chwng yang BR o 48 jora ya player 48 jora, hwnkhe 12 team, 12 team o team bang thangkha 12 sai cross khai thangkhe half half wngwi duibar match mwthwngwi mane first je first prize no, first prize hojaknai te do yao hai. Family choto gusti pai ri wano aswk ma tamni salai khe tamo gali ri tonglai khe. Kok kwrwi borok thamchi thamchi kajaklai koklaina sini tong siro start start. Tei masa phaiya kho, tei masa phaiya kho chunu, chamu dai sige tamo. Tei masa phaiya kho Nigam Scott ni wngwi, tei 5 minute. Nigam Scott ni wngwi tei masa phaiya kho tei 5 minute hinwi sai tongkha. Hinkhe chwng naising lainai. Hinkhe tini final match, final o chwng kisa samno pai, norok kisa samno, mane samno support khai norok. Nigam Scott no support khai ya Kadakuti team no. Kisa sa comment khai sanani ta pokdi. Norok samno support khai ya o jaga o winner Nigam Scott dang no ya Kadakuti team da winner wngno. Sabo winner wngno norok kisa sa comment khai sadi. Khela match le gorom. Khela mar khe rosanai dara. Ao khela mar wngnai Nigam team. Nigam team no support khainai motamoti ang nugwi tongo. Hinkhe Kadakuti team no, Kadakuti team painai rok hwnwi sajak yang tongo. Mane comment o ta do. Hinkhe tabuk jora twi Nigam Scott ni tei masa phaiya kho, naisinglai tongo. Daily live stream karo, daily live stream karo, Hindi se ya kya hinja. Akon dok koita team rok wngnai gra di ta borok kom hinkhe ses mo mwthwng ridi ta. Borok kom wng glak do, Kadakuti painai, Kadakuti support. Ang khe Nigam Scott team painai dara, okay. Team painai, okay, Raisar ni team painai, Raisar team Kadakuti do. Yang Raisar ya, Raisar team Kadakuti, yang SS God, abo khe Nigam Scott. Wahan Kadakuti. Tai 5 minute, borok team phai tongo. Kadakuti painai, okay, Kadakuti no norok support khaio na. Hinkhe Nigam no bo support khaio. Hinkhe chwng norokni support norok, mane norok samani nugwi tongo. Hinkhe oboni bisingo chwng khwna ya soni ni bisingo tournament mwthwng rwjaknai, knockout Sunday match, bahai khe player mane char jona squad no do, squad to register agi iko tabuk CS o mwthwngmani khe 100 narago, tabuk khe 50 khe narwknai, mane khe 50 te khe narwknai, 50 te khe narwkmani bisingo BR o mwthwngjaknai, same joto character skill tongnai do, skill on, skill tongnai, but unlimited wng glak, hinkhe joto silai no use khai manai, je o chwng je BR o thwngma hai khe ta do, BR o thwngma hai khe, same BR o thwngma hai khe mwthwngjaknai, hinkhe norok ready tongdi, tai tamo hwnai, iko, mane norok personal bo register khaimano, jodi no ringya hwnkhe je WhatsApp group o tongna, je tongnai rok, norok register khaimano personal text khaiwi, last o 96 no text khaidi do, admit 96, bono text khaiwi norok register bo khairi mano, but pay khe 50 teka do, rang khe 50 teka ni bisingo register fee narwkjaknai ta. Dara, nice video, belai naithogo dara, hambai, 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 mwnai, belai, belai khe hambai, support khai tong bagwi, मैं क्या बोल रही हो, dan sike tam sike bo. आप iPhone ले लिया ना? iPhone, iPhone, कौन सा iPhone? Dara tournament pai khe beer custom swnam di please. Okay, mwthwngnai, norok ready tong ta do, ready tong di, beer pha mwthwngano. Karakoti painai tini, karakoti pai khe karakoti chaima kha he da. Hai phano tini ma chaya borok, tamni hingkha khe phone kwtal paiwi, phone kwtalo rohorma bagwi ani GPay mane je Google Pay remove wng thangkha, abagwi je ani sim duita tongo do, kaisa Airtel, kaisa Jio, duita tongo, but personal khe alka bo tongo do, abo personal ani tin chaita tongo, ang nokno saliya. Hwnkhe aboni bisingo duita sim tongmani bisingo kaisa bank account link, a link wngjakno ang amtwi khaya ta, mane khe start, o sokpaikha, hwnkhe abo kok. Hwnkhe chwng IPL ni kisa ID check khainai leno, tamni hwnkhe khela to kisa sa ler naino. Hwnkhe IPL ni bini group kaisa team ba amtwi sra se gir kaisa sra se, headshot date kisa sa nainai leno IPL ni, bini 69. Bo headshot date marno 69. Hwnkhe chwng start rwnani digi thangkha do. Hwnkhe start rwsinai. Hwnkhe one, two, three, go. Cholo, hwnkhe start rwkha. Hwnkhe tabuk nuk mansinai, nong bwskango samni team paino, samni team cheno. Hwnkhe borok tini pai phano borokno tini rang maya, borok 5 tarikho rang manwi nai. Tamni hwnkhe ani GPay remove wng thangkha. Hwnkhe tabuk kisa rang tamnai je number tongo, a number sim no recharge khai se, bank account link khai se, link khaimani logi se, am pai se bono rang rohornai ang. Hwnkhe o jaga o je masa to painai, masa to chenai he da. Tabuk chwng nuklainai sabo round tlang, short video, tam sika short video dek tha, tano one prize bwswk, one prize 1.3K, one prize 1.3K, hwnkhe chwng tabuk Raistar team ya borok khe Kadakuti team. Ang direct team ni bung ba quality kwchang. Hambai, hambai. Tamnai team ni bung nawi, player ni bung naliya do, team bung nai sanai kok. Hwnkhe chwng tabuk Nigam score ni nai tongo. Nigam score ni wngwi borok gana gana kheno rush khailaiya kisa, camp khai thwnglaio. Yang Kadakuti team ni borok nogo hapjak, nogo habwi borok bo tamni kamo onek final bwla, final match ni bagwi kisa bwkha kwlwinai no team khe ma tonglainai. Borok pai ang khe onek mane jit nangnai ta. Final aswk kosako final kaisa final ma chaya khe onek tei dukhu nangnai. Hwnkhe malai khe, oh, malai kho, malai kho. He Nigam score twrwk twrwk thang tongo. Nigam score twrwk twrwk thang tongo. First prize 1.3K, 1.3K do, 1.3K first prize. Hwnkhe second prize bo tongo, third prize bo tongo. Laikha, laikha, laikha. Rwjaktwi, rwjaktwi. Hwnkhe chwng nuk tongo tabuk Kadakuti team ni wngwi, Kadakuti team, o ma, masano ri rwkha. Kadakuti team masano ri rwkha khiklaiwi. Hwnkhe tei rok masa khiklaijak kha, Kadakuti team ni wngwi masa nok wngjak. Hwnkhe yang tei masa, o, thiyakho, kebo thiyakho. Rwjakha, rwjakha, tei kisa, o ha, ses, Raistar ses, Kadakuti team ni wngwi. Hwnkhe Nigam team ni wngwi mangni nok tei masa tong siro Nigam team ni wngwi. Kadakuti team ni wngwi tei masa tong siro. Kadakuti team ni wngwi tei masa 1v1. 1v1 kwlai thangkha Kadakuti team bai Nigam squad ni wngwi. Kisa, o ma, Juno thwikha, Juno thwikha, saira, Juno thwikha. O jaga o first round twlangkha Nigam squad team, hwnkhe borok ek round jitwi nagarkha, hwnkhe oro tabuk 1 by 0, Nigam squad 1, Kadakuti team 0. Dara nini comment khai gadi. Tamsika chwng bo tournament thwngnani. Okay, khwna ya, khwnani bisingo no tournament knockout khela BR o mwthangjaknai, knockout khela register khailaidi, nongno khwnani bisingo no community ya post o, channel post o rijaknai do. Channel post o rijaknai khwnao, hwnkhe norok kisa sa naising laisi ta. Khwnani bisingo no norok register khaimanai. Ya norok group o hapjak khe personal 96 o bo norok personal register khaimanai. Hwnkhe rang hwnkhe 100 ya do, rang khe 50 tega. Nong bagwi teibo easy khe rika. Rang khe 50 tega, teibo easy BR o knockout khela. Hwnkhe tabuk chwng khela nailaino kaham khe. Ses, ses, ses. Aha, Nigam squad ni, Nigam ses. Nigam squad ni joto Kadakuti team rok masa tong siro Kadakuti team. Ses. Oma. Hwnkhe o jaga bo chwng nugwi si manukha, Nigam squad team rok borok dui. Hwnkhe 2 by 0. 2 bai 0 do, hwnkhe tabuk jora twi Nigam squad rok 2, Karakuti rok 0. Hwnkhe Nigam squad ni wngwi 3, 2, 1, 1 kill khainai, yang Karakuti team ni wngwi 1, 1, 1, jotono kill soman. Hwnkhe nong bwskango norok bo nuk tongna live, hwnkhe khe sabo pai pai norok nuknai. Hwnkhe norok o jaga o Karakuti norok paino ya, Nigam da squad paino, norok samno support khai aswk sadi. Hwnkhe sabo ni gameplay kisa kaham, ambo kisa sadi. Hwnkhe chwng tabuk Karakuti game, Karakuti team ni wngwi bong team no nailaino masa noksa kamani nokhor hai khe. Right star, right star. Ready, head, head, head. Oh, head rikha, right star, Karakuti team ni wngwi, Karakuti team ni wngwi head rikha masa no. Chwng tabuk Nigam squad ni wngwi, oh, ribaiji kha bong team nokhor. Ses, Karakuti, Nigam squad ses. Nigam squad ni wngwi masa ses, apple. Nigam squad ni wngwi Karakuti team ni masa ses ro. Hwnkhe tabuk Karakuti team rok o kwrak wngkha. Oh, lori mul smul bwla se. Hai, hai, hai. Sal swkang de block hai. Tabuk 1 bai 2 wngwi tongo, hwnkhe ni Karakuti team rok 1, tamo hwnai Nigam squad rok 2 do, Karakuti rok 1, Nigam squad rok 2, dara nini game net problem da wng, wngya, wngya, wngya. 5G unlimited bwla. Chwng nugwi manai, twrwk twrwk. Hwnkhe paina digi o round tabuk kwbang choli tongo, Nigam squad team ni wngwi. Bong round borok kwbang. Hwnkhe Karakuti rok 1. Karakuti rok 1, aswkno. Hwnkhe chwng borok khe khe abo laiya do. Rush khai, rush khailaiya. Rush khailaiya, tamo thika. Tamo khai thwng only headshot boya revive bo gwnang. Tournament rogo amtwi no, mane khe tournament o only headshot rok tournament rok us kwrwi khu. Headshot bo swkang sayo. Je tabuk jora tei kebo, kebo khe thwilaiya kho, borok rush khailaiya kho do. Team ni wngwi masa rwjak kha, Nigam squad bai, Karakuti team ni wngwi masa rwjak kha, je Nigam, Karakuti team, masa ses bong team member borok tei tin jona tong siro, Karakuti team rok masa ses khe Nigam squad rok khe phan thwiya kho do. Nigam squad rok kaklaiya, borok gana gana khan tonglaio ba, borok kaklaiya, gana gana khan tonglaio, rwkhwlainai hinwi tonglaio borok bo. Laikha, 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 laikha. O, ses wngkha Karakuti team ni wngwi. Ready, ready. Karakuti team, Karakuti team. O, masa no nok hai rwkha, ukhuldi jakha, ukhuldi jakha, ukhuldi jakha. Masa nok jak, Nigam squad ni wngwi, Nigam squad ni wngwi, Nigam squad, Nigam squad, Nigam squad. Saimaliya, saimaliya, sabjana o round o paino. Karakuti team ni wngwi mangnwi tong siro. Oi, ses, Karakuti team ni wngwi tei masa tong siro, ses. Hingke o jaga emote phunugri rwkha Nigam squad rok. 3 bai 1. Nigam squad 3, Karakuti team 1. Hingke kunu khaina kwrwi, tabuk jora twi Nigam squad rok tin round borok talangwi tongo. Hingke bongni kill kwbang, 4 number, bongni borok kill kwbang Nigam squad ni wngwi. Hingke yang tamnai Karakuti team ni wngwi 2 number, bini 4 kill. Hingke chwng bwskangni round o nuk manai sabo winner, sabo kechen. Hingke kechen phano oro kunu wana kwrwi, second prize tongo. Sorry, dara ang sai manya bla. O, kok kwrwi, kok kwrwi, mistake wngnai no. Kok kwrwi, tobo norok samno support khai aswk sadi, tai video no kisa like khai lai di. Next tournament ni bagwi khwna theke register narwkjaknai, hingke norok register khailai di, khwna theke no, khwna theke no, entry fee khe 50 rupees. Mane 50 tega. Nigam squad, Nigam squad o gana gana nahari bong team pura gana gana kem ke kaklaiya. Yang Karkuri team rok noksa kalaijak. Oi, masa rijakha. Masa rijakha, masa rijakha. Ses. Jora masa laijak, jora masa ses, jora masa ses. Jora masa laijak. Jora masa, jora masa. Jora masa ribaidi laikha, kaisa ribaidi laikha. Second prize sabo, second prize hingkhe Phang team do, Phang team borok second prize manai. Nakardi, Phang do. Phang, Phang, nakardi, Phang third do, Phang team third. O jaga o je kechen bo second prize, first prize je painai nung sinai. 500 khai prize karo. Khwna da rang ma rohornai. Mane, jephru register khaio, aphuru rohor da do. Tini tongma, tongma din sini mo, suka re da. Bisubar, hingkhe khe chwng Sunday match mwthwngnai do. Bisubar, Sukbar, Sonibar, Roibar. Tei dui din se koi. Koi din na se. Sunday rok khe rest rima hol diba. Khwna ba soni amtwi link rijaknai, hingkhe no register ma khainai do. Link ni bisingo no register ma khainai. Hingkhe aboni pore o Sunday match, phainai Sunday tei dui din chong sina. Tini Bisubar, Sukubar, Sonibar, Roibar tei tini hai chong sio. Hingkhe Sunday to ganai tongkha, abagwi next Sunday o mwthwngjak, o next Sunday khe belai chal thangtwi. Monday theke de. Hingkhe Monday ni theke wng sinai do, register Monday ni theke wng sinai. Monday ni theke mane Sombar ni theke Sonibar jora register narwkjaknai, entry fee 50 rupees. Hingkha khe Sunday o khe mwthwngjaknai. Ang bo knockout, one day, Sunday match, Sunday o no paikha khe no norok rang manai, hingkhe score do, score. Mane score khela o 50 tega, hingkhe beer o mwthwngjaknai, hingkhe tai unlimited o kwrwi, skill askal on, joto silai no kok di. Same beer o thwngma hai. Hingkhe chwng Sunday match mwthwngnai, hingkhe tamni khe Sunday khwna soni khe se Sunday wng tongkha, abagwi register khainai rok tamni hingkhe mane wngwi manglak, abagwi time kom wngnai, abagwi Monday ni theke, ya Monday, Sunday ni theke, o Sunday ni theke register khe rinai, ya Monday ni theke rwnai, hingkhe oro bisingo no norok thwngsi ta do. Comment pori di, okay, okay, comment porinai. Sunday rogo hor khe kono da wngno dara. Wngya, wngya, wngya. Sunday o ya do, mane norok Saturday ni horo phano rohor di ta do, mane list swina nang bala bo, mane o team o olo khe team pungwi thang khe norok saichuk wng tongkha khe mwthwng manglak abagwi ta do. Hingkhe tabuk jora twi norok nukha na o jaga o round kwbang samni, Nigam squad ni round kwbang bahai khai join tam sanai bahai khe join khainai dara. Join khainai onek easy si do, mane khe nongno kaisa link rwnai, nong team char jona ni norok bumung swi di, hingkhe tai ID swi di, hingkhe nong team leader ni aro mane swijak tongnai se saka o team leader rang, mane team leader ni number, hingkhe tai iko rang, rang hingkhe 50 rupees, hingkhe beer o mwthangjaknai o hai khe ta do, kwlaisa se kwlaisa, ta wana di nongno video khaiwi kaisa phunuk rwano, mane bahai khe khainai khaiya nongno phunuk rwano, norok maya wngkha khe ta do, ta wana di khe nongno group o tongo, norok group twibo swng mano do. Group twibo personal message khai swngwi mano. Hingkhe o jaga o pai tongo Nigam squad, Karakuri team rok, borok dui round. Hingkhe borok tabuk kaham khe ma thwngsinai, borok Nigam squad no point kaham kaham mane drop wngna hwnkhe ta. Mar tongo hai se, borok o da 50 ya team o, team o, team o squad, squad, mane char jona o ta squad, squad to 50 tega ta do. Ao, ao, ao. Bujiya khe swngmano kok kwrwi, bujiya khe swngmano. Gari chwng tabuk khela o focus khailai gana. Tiprasa simi da na na state ni wngya de. Kok kwrwi onyo state ni go, onyo state ni borok join khaikhe jotono ma thwngnai. Jotoni bagwi allow khaijak do. Bono oro wansa Tiprasa hinwi kunu kwrwi. Wansa phano thwngna khe thwngmano, Nepali phano thwngna khe thwngmano, jotono thwngmano. Khela focus khailai gana do kisa. Nigam kot ningwi, oh, Apple ri rwkha headshot, pura naibon naiman pore headshot rikha. Hingke chwng category team ningwi khe phano bwthai maya kho. Masa thwijak category team, hingke Nigam squad ningwi khe phano thwiya kho. Nigam squad ningwi, oh, Nigam squad masa ses. Nigam squad ni mangni ses. Nigam squad ningwi mangni ses. Nigam squad ningwi mangni ses. Hingke o round o category team rok phano talang mano. Serang o round o category team rok talang mano hinwi borok talang thangkha. Hai phano Nigam squad rok chai round bai borok round borok bwskango thangjak. Hingke category team rok tin, tai Nigam squad chair. Bai mur phone rok bwlai. Oh. Ei, chota rok nangya. Tabuk jora tei kill kwbang 8, category team ni 8, hingke yang Nigam squad ni 7. Website da rwnai, website da rwnai. Website no rwjaknai do. Telegram twi phano rwjaknai, Telegram norok download khai tongdi, Telegram twi rwjaknai. But norok Telegram download khai maya khe WhatsApp twi bo group message norok personal bo register khai mano do, ta wanadi. Hingke tai kaisa hingke norok WhatsApp twi khaiyamo, mane personal twi khaiyamo chwng kisa ba lernai. Abo easy kam hingke Telegram twi, norok Telegram twi bo khaimano easy kam. Hingke chwng narwknai only Sunday o mwthangjaknai. Sunday ni dino khe tai narwkliya do. Sombar theke Sonibar jora, Monday theke Saturday jora narwkjaknai. Hingke aroni bisingo no register khaimanai. Sunday o khe mwthangwi aphuru norok prize manai. Hingke chwng aphuru a dino nokno prize sernai. Kwbang kom nokno sernai. Team kwbang, example, team 30 ta o hingke, mane khe abo second, first, mane first, second o sini mwthangnai do. Mane je first prize bono sini rwnai. BRO, ambo BRO, bo je boya chanai bon mankha ta, knockout khela, oi, o ma, rijakha. Hingke category team ningwi mangnwi masa thwijak, hingke mangnwi tongkho, Nigam squad ningwi masa tongsiro, bini team no bo pairi mano saimaya kho, bo saichung tongsiro, jakha, jakha, bwskang malai khele, bwskang malai khele, ses, hingke drop. Tabuk drop wngkha, Phakmen ni phunukla dara, okay, okay, okay. Okay. Nong je norok naina hin samani, bono phunuknai, tobo bini obo kisa bumung sitra, mane bumung bini toka, mane bo rwma ang bumung khuliya do, bini bumung no ang naliya, kok kwrwi. Tabuk jora twi borok drop wnglaijak, mane khe 4 bai 4 wnglaijak, hinkhe borok painani tei kisa tongkho, मैं तो join sika big fan, okay, okay. Hinkhe tabuk norok je naina hwnmani category team ningwi, chwng category team ningwi 2 number no nai tongo, bini 9 kill. Hinkhe chwng yang Nigam squad ningwi 1 number, bini 3 kill, yang Apple, bini 8 kill, chwng bono nai tongo. Hinkhe bo noksa kalangkha, hinkhe drop wnglaijak, painani digi drop drop kem khe thangya kho. Hinkhe o round o painai sabo ang bo siya kho. Hinkhe 4, 5, 6, 7. Tai tin round je painai borokno winner, borokno first prize manai. Hinkhe second prize je chenai rok manai. Tai third prize rok hwnkha khe Phang team. Phang team rok norok bo manai. Norok ta wanadi, norokno rwnai. Chwng norokno contact khaino rwnai, ta wanadi. Chwng 5 tarikh o kaisa video khai nongno rohorjaknai rang do, norok ta wanadi. Hingkhe tabuk jora twi category team nai tongo do. Category, ei, tamo thoksa. Kok samang samang ani totoro tamna hing tongkha. Tam sanai, tama hing tongkha ta. Belai kok saka tingo do. Kok kwrwi, chwng Nigam squad ningwi borok bo rush khaiya kho, abok laiya borok bo twrwk twrwk. Abok laiya hain kok lai tongo, ringwi tongo ai je ringwi, ringwi tongo bo. O kogwi tongya da, omo ringwi tongo do, yang phari, yang phari hinwi. Baksa saimanya hain kogwi tongkha na hinwi, offline no wngthangkha na hinwi rush ta khaidi, omo se ringo do, yang phari hinwi. Kok khamani yang phaidi hinwi ringo. Waisa se offline bo khopjago, amo kwpal kaham hwnkhe offline bo khopjago do. Bisirbak wngno ringcha. Hingke het het ri, o ma. Rwjakha, masa rwjakha, Nigam squad ningwi masa rwjakha. Masa rwjakha Nigam squad ningwi. O jaga o masa rwjak kha. Karakhuri team bo masa rwjak kha nok. Ses. Masa ses ni gam. Karakhuri team ni wngwi ses. Ses. Tei masa, tei masa, tei masa, tei masa. Tei masa tong siro. Tei masa, tei masa, ukuluk twi rwjak. Tei masa Karakhuri team ni wngwi tei masa tong siro. Yang Nigam squad ni bo tei masa tong siro. Nigam squad ni bo tei masa, Karakhuri team ni bo tei masa. Hingke sabjon paino saimaliya aro. Nigam squad paino Karakhuri team o jaga 1v1, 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 drop wnglaijak, drop wnglaijak, sam team jon aro win khaino, drop wnglaijak. Ses. O jaga hai phano Karakhuri team rok round twlang thangkha, borokni round 5, tai Nigam squad ni 4. Rank plus, big fan, big fan. Bumung sitra ni phunuk di, please. Kok kwrwi, nailainai chwng bini bo gameplay. Tapsoro twi squad wngwi borok o round o ma jitinai. Borok o round o pai, borok round drop wngna khe o round o ma jitinai. Hingke borok drop wngnai. Hingke yang Karakhuri team rok borok o round o paikha khe borok tai last round tongnai. Hingke borok bo kaham khe ma thwngnai, borok bo kaham khe ma thwngnai do. Borok bo awak laiya, bong team rok. Mane khe kisa camp khaima thwngo, final o khe bwkha kwlwi o jotoni no. Ani phan se kwlwi o, ang thwngya, ang thwngya se bong bo ang mane dwk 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 wng tongo. Thwngya phan se ta, tamni khe jinang bwle bo paiya khe aswk team kwbangma semi final, quarter final kaui phai se tabuk cheni rwkha khe bwswk loss he da. Abagwi ta do. Sabo. Ai. Rwjakha, rwjakha, rwjakha. Karakhuri team. Karakhuri team masa rwjakha. Karakhuri team ni masa rwjakha. Ye tabuk do twi. Rwjakha. Karakhuri team tei masa tong siro. Karakhuri team tei masa tong siro. Karakhuri team tei masa, tei masa. Karakhuri team tei masa tong siro. Karakhuri team tei masa tong siro do. O jaga o borok. Drop wng laikha do. Karakhuri bai Nigam squad 5 bai 5 wng laikha. Hingke chwng tai kisa tai swrapsani yagulo first sabo ya second sabo nugwi manai tai swrapsani yagulo. Hingke tabuk jora twi pai tongo, drop wnglaijak borok kwnwini team no. Drop wnglaijak. Samni team jano oro paino saimaliya do. Norok samni team no paithotok wngjak kisa comment khai salai ugadi. Kem khe round kwbang naimaya kho jotono, mane khe borok kem khe round kwbang talang maya kho ta. Mane drop drop wnglai tongkho. Kem khe kwbang naimaya kho round. Drop wnglai tongkho. Tabuk jora twi drop, hingke chwng Karakhuri team ni wngwi nai tongo bong team no. Hingke chwng Nigam squad team no nai nai no. Borok bo twrwk twrwk agulai tonglaio. Kem khe agulaiya. Mane gana gana kheno tong tonglaio do. Tamo abo pek rwi khai. Custom thumphuru khe painai, jeske phano painai se nango. Pek phara khai tong, pek khai phano. June borok camp khai tongmaya ma phainai, ma bongnai, ma bongnai, tamni khe June phai do, June phai daily stream karo, daily khaima galak nakardi, daily khaima galak. Tabuk twi camp khe koklaiya kho do, camp team bo masa phano thwiya kho, Camp ni team bo thwiya kho, camp kebo koklaiya kho. Saka tei masa kok tongmani, hingke bong team bo awoklai tongo. Nok bising haplaijak, nok bising hapjak. Rwjakha, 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 masa rwjakha, masa rwjakha, masa rwjak thangkha. Karakudi team ni wngwi masa ses, nok saka o khe bo rwjak thangkha, cha hancha. Hingke nok saka kajak, masa rwjak thangkha. Chwng tabuk yang Nigam squad ni wngwi nainai laino. Nigam squad. Oh, rwdi, rwdi. Rwjak kha, masa rwjak kha, Nigam squad. Ai, Karakudi team ni wngwi tei masa tongsi bwsa. Tei masa tongsi ses. Hingke o jaga o Nigam squad rok soi round, tei Karakudi team rok pas round. Hingke Nigam squad ni wngwi tei last round tongsi borok winner wngnani. Hingke Karakudi team rok borokni tei waini ya kaini round tongkho painani. Hingke sao paino paiya saimaliya. Hingke tabuk jora twi Nigam rok winner wngna digi thangwi tongkha tei ek round nangsiro. Hingke chwng tei srapsani bisingo no sabo winner nuknai. Totra saka totra. Norok samni gameplay naithokjak sakha Nigam squad ni wngwi. Oi, rwjakha, rwjakha. Chwng bong team ni nailai do. Karakudi team no nailai no. Karakudi team rok ni wngwi bo nai tongo, Karakudi team no nailai, Nigam squad, Nigam squad o awoklaiya do, borok camp khe awoklaiya, wng tonglaio, camp khailai ring tonglaio, silai kogwi. No awoklaiya, camp khe rush khailaiya wng tongo tabuk jora twi. Camp khe awoklaiya, hingke kok kwrwi, sabjon paino, Nigam squad rok painani tai ek round nangkho. Masa rwjakha, masa rwjakha. Nigam squad masa rwjakha. Nigam squad masa revive khaikha, revive khaikha. Nigam squad ni masa rwjakha, rush khaikena, rush khaikena. Karakudi team bo masa rwjakha. Karakudi team masa rwjakha. Karakudi team masa rwjakha. Karakudi team rwjakha, rwjakha, rwjakha. Rwjakha masa. Tei masa knock wngjak, Karakudi team masa knock wngjak. Karakudi team, oh, masa ses. Karakudi team ses, Karakudi team ses. Hingke o jaga ni, o jaga winner nukha chwng, Nigam squad rok, Congress, norok tam hwnai, Kokborok bai tam hwnai. Borok winner wngkha, Nigam squad rok tei Karakudi team rok, borok second o, borok first prize hingka khe manai Nigam squad rok do. Hingke o jaga nukmankha norok, Nigam squad ni wngwi 11, 8, 7, 6 kill, yang Karakudi ni 7, ai, 9, 7, 4, 3. Obo hingke o jaga winner wngkha Nigam squad. Nigam squad rok winner, hingke chwng nukmanai, Nigam squad rok winner wngkha, hingke borok first prize 1.3K mankha, hingke tai Karakudi team rokno borok 500 mankha, tai Phang team rok borok third, mane borok third, borok 200 manai. Hingke chwng bongno payment khainai 5 tarik ya 4 tarik khwna soni bising payment khainai. Tamni hingke nokno ang sai bwskango samani ani ID ai ani GPay o login khaijak bagwi yang ta kaisa add khaima bagwi remove wng thangkha. Hingke a sim a je bank link khaijak ang bo recharge khaijak tabo abo recharge khaise ma khaino hingke bahai da. Hingke hari nokno waisa mwthang rwano custom, nokno waisa mwthang rwano, je thwngnai hwnwi tongnai rok, nokno kaisa custom mwthang rwnai do, custom mwthang rwano nokno CS o mwthang sinai do, tamni khe khorang kok saimaliya, password 22, hingke rang iko rwkha, tai rwbai khe jotono, hadi, skill up, tai hadi. Password 22 do, password 22, hingke room ID khe 5326, 532640708. Hingke omo khe room ID, hingke password hingke 22, hadi, norokno one match mwthangwi live off khaisinai, tamni khe chwng o jaga chwng nuk mankha final o sabo winner, Nigam bai Karakuri thwngmani bisingo Nigam Scott borok winner wngkha, khe chini tournament bo tini no paikha, close wngkha. Hwnkhe chwng tabuk next tournament bai, next tournament ni bagwi chwng Sunday ya Monday rogo register ni kaisa link ya website Telegram o rinai, norok ayang twi phano khaimano ya Google, mane agoi nakardi, WhatsApp twi phano norok personal admit last o 96, bono phano personal message khaiwi, mane register khaimano ta do. Hinkhe squad to 50 rupees, no, one day, Sunday match, Sunday match, hinkhe knockout khela do, biyar o je first bono prize manai. Hari, room ID khe ko password 22 do. Tam sikha, custom. Winner bolte no tam sikha. Password 22 do, password 22. Hinkhe room ID hinkha khe 5326, 5326 40708, omo room ID do. Hinkhe password 22. Password 22, password 22. Hari, nongno waisa mwthang rwnai do. Password khe 22, password 22, 22. Password 22 do, password 22. Hinkhe room ID khe nongno phunuk rikha. Room ID 5326, room ID 5326 40, hinkhe 708. Password 22, password 22, password 22. Password 22 do, password 22 se. Only head, only head, only head da nai haja. Only head, only ridi, amtwi risi di. Tamhinai body jan risi do. Tai tin jona, oh, tai char jona, dati dati helai di, tai char jona ni bagwi jaga tongkho. Tai char jona ni bagwi dati dati helai di, dati dati phaibai di, dati dati phaibai di. Hinkhe ang bora thwngna kha sagari. Only headshot sinai do. Only headshot, hinkhe ang bo thwng sinai. Hinkhe tei isani bagwi chwng ring nai laina. Tei kisa, tei maktham. Ang bo thwng sinai do, tei maktham bagwi, tei maktham bagwi password 22. Password 22, hinkhe 5326 40708. Password 22. Hinkhe start rwlaisinai tam hwn. Borok phailiya hinkhe, borok phailiya khe start rwsinai. Start rwkha do, chwng kwnwi yango maktham. Ari, start rwkha. Oi, kwmai thangkha. O phaiphikha, hinkhe 2v3 wngkha do, 2v3, hinkhe chwng o custom paimani yagulo no chini live off khaijak sinai, hinkhe chini tournament oro paikha, first, o chini tournament o winner wngnai rok wngkha Nigam Scott team. Nigam Scott team borok winner wngkha, hinkhe kwplai, second o tongo, second o tongo Karakuti team, second o tongo Karakuti team. Hinkhe third o tongo Phang team. Ang norok ani gameplay naina muchungo na, kok kwrwi ang tabuk ani gameplay phunukgano. Ang aswk rwngya do, mane khe live khaiphuru khe tamo ang, mane live khaiphuru teibo rwngya hai thango. Heche nangya se. Ano boksi ka de che. O kwrwi phone kisa tongkhala rwngya wngkha ta. Hingke chwng ani ang teammate ni khela nailaino. Ready head, ready head, ready. Ready. Yeah. Right. Hode. Hode. Oh ya. Tungdi kor le kok sai tong. Ini hai. Ta offline si thana le. Ko tang mani le. Ready? Only head si do, only head ni bagwi head lai maya ta. Ba, movement le ma khe phunuk khai si. Yes. Aha, rijak ta na. Ori. Tang phaijak ni da. Hingke tabuk, Jera khaisi ya, jera ang rohor kha. I'm come back. Quickie deconversion for everybody. Tama? Kwrwi. Jera khaisi ya khe. Hingke o jaga o chwng pailiya, hingke tabuk ang painani try khainai. Tobo tamo khe live phaiphuru khe aswk thwngmaya do kaham khe. Aha. Aja, aja. Omo emang tamo lo se. Tang khainai. Live phaikhe phone tong phone obo ringya. Quickie deconversion for everybody. Obo hai phano tang khainai, o speaker bai ang bo mai kongnai tabuk. Ang bo mai kongnai. Pura sorong khe na ne. Borok bono pho pai ri sinai khe. Hai, hai, hai. Ani phone lag wngwi do, phone lag wngwi. Khe hai phano thwng tong mano. Wah. Hai thangma sa aram khe rijak ta khainai. Rwngkha, rwngkha, rwngkha. Namna. Sirong, simi tamo. Ang paigwlak kha hwnkhe sinlai bo, o game play paikhe no mwtharjak sinai. I'm come back, okay. Ang rwngya do, ang rwngya bagwi se ang thwngmaya kaham khe hala. Asugwi paina se rwna rwngya wngthongo phone tungma bagwi. Go horogo aram khe fan tola asugwi thwngkhe rwngta. Oh, pharikha, pharikha. Giveaway rok phaidi, giveaway rok de, giveaway rok. Payment rok mang aro chwng. Lag wngmani norok nukha, lag wngmani bwswk lag wngkha. Light rwkha, kaham khe nuk kaham khe. Chup, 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 chup. Tamo thung tongo yang, jit nangwi. Chwng paina ano, chwng paina ano, chwng paina ano. Tei masa, tei masa. Ei je. Tei masa tong siro do, tei masa tong siro. Aha. Hai, hai, hai. Ang se painai pari wngkha se. Thwikhala ang, thwikhala, thwikhala. Tere bin mar jawa, dekho no. 20% charge bo kwrwi kha, screen o phunukha, ei, ang charge rasa yang o. O, thwikhala. O, speaker bai kok tongo, bahasa se ano, call ano no. Oh, kumare nang siro bo. Kumare nang siro ke o round to paikha ke 0 khe chenle ta do. Tao khe cheni phan thangmaka. Mane 0 khe chen hunjak le ta. Phone tungma bagwi to, kumar khe norok theng ani phone norok nuk tongna na, norok nuk tongna video. Bwswk phone rok lag wng tong. Oi, chap girai na sabo. Girai na paya sai, si mali ya oron. Shabash. Temasa, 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 temasa. Temasa orsi do, bari bari bono. Aha. Help me. Hai, hai, jang yang hamjak phaise bo. Nor su thang su maliya de, screen nala sin su maliya. Sin su maliya nala pura kaham khe. Kote. Ore, iter tang di hai. Butao ko. Or tong ni de. Medkit for everybody. Tabuk hwnkhe ko dui, chwng dui round paikha, hwnkhe cheni mar sinai. Ani charge o 19 tong siro. Tamni khe thwng se maliya kaham khe pura boro kok mane thing no noro video o kaham khe nuk tongna tobo screen o ang thwng tongmani ta. Chwng dui round paijak do. Movement rok chwng kaham khaimani sira sinai maya. Jakha masar, jakha masar, jakha. Ai, ai, ano khuluk kok tong lasa. Khuluk kok tong do, nahla, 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 kono khaja. De, nahla, kisa lori sime movement. Movement suro ri me, thing headshot nango do. Nahla, ang kong meng tongo. Aha. Thang, thang, thang. Ma, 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 ma. Di. Thang semaliya, kok semaliya. Kok semaliya, nahari. Gora gulu sujaya. Gora gulu sujaya. Tam sika. Beke dara aswk dini pore ang live nai tongo. Okay, okay, manai. Naigari ai para ni dara gameplay swngliya, ani gameplay swngliya. Hai, eni biasa. Oh, yang ada na, bahar nono. Enemy, enemy, enemy. Mundi dikha. Bo yang phaikhe ses ang bai. Uguli thang kok jaima chawla. Headshot, headshot, headshot. Noob, noob, yang noob no do, ang noob no. Go kwrwi. Ang pai, ang je an joti choli, choli tono. Maliya boro. Chwng tamo chwngno boya chano khe tei ek song se bwla se. Oh, char khela. Chwngno boya chano saliya, saimaliya charge bo bwswk tongkho. Naisimaliya charge sok. Speed boost for everybody. Chwngno boya chano saimaliya, 18 tongkho charge. To dara kaham da tong. Motamuti kaham no mwnai, nwng khe kaham da tong sagadi. Hingke jotono no sari kaham, tei advance hor kaham do. Heading to supply point. Chwng bam paithak mano sabsi, hai, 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 hai. Nalo. Mani, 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 thangbai khe. Tei masa, tei masa, chwng bai chaisinai. Ma, rwjak khali. Hu, 197 da, bwsa rwjak khali. Ang swi thansi ro, bo ang first ano guli nakha ta. O kwrwi, chwngno paitha to khai wngwi tongkha. Tabuk ani yang, ani teammate ni thani o ta. Painai pairiya. Rich, rich. Ano kill confirm khai to, kill suru riya nono. Lai khe bong khel nai na. Thwiya ko ang bo thwiya ko che. O pairik sidi, thwiya sikang pairik sidi. Pairik sidi, pairik sidi, thwikale, thwikale. Thwikhe to no. Aha. Pairik sidi, pairik sidi, pairik sidi, pairik sidi. Ani teammate ni thani uno painai pairiya, bono boya charnai chariya wngkha. Thwikhum bwle tai kisa bagwi 197 bwdar rwjak bwla. Hai. Ridi headshot, ridi headshot, ridi. Ridi. Last round do, last round, je painai 1v1 wng tongo, je painai bono winner wngkha aron. Hai headshot ridi. Thwikale, thwikale. Headshot nangya. Ridi. Nubra rok. Aha. Live khai mane phone tongma bagwi ani pura tam hwnai. Than, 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 pari chiri. My yes. Wngla kha do tai wngla kha live o ma khaisinai charge komni bagwi. Aha, ang tisa, tisa di, di. Hingke chwng o round paikha, hingke tini final o winner wngnai rok Nigam Squad rok, chini live oro no off phaijak do.